Жалтар Ақтөбедегі поездарды басқару орталығында цифрлық трансформация арқылы Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Маңғыстау және Қызылорда облыстарындағы поездар қозғалысы бақылана. Желілік байланыс ғаламторға тәуелді емес, демек қауіпсіздік мәселесі оңтайлы шешілген. Жаңа жоба локомотивтер мен вагондарға сапалы қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Қазір мұнда 250-ден аса білікті маман жұмыс істеп жатыр. Олардың көбі көрші облыстардан келген. Барлығы жұмыс беруші тарапынан баспанамен қамтылды. Автоматтандырудың арқасында барлық жалпы жолдағы ситуация, әрбір станциядағы ситуация осы орталыққа бірден тікелей келеді ол. Тиісті мына байланыс каналдар бойынша бұл жердегі отырған диспетчерлер, өздеріңіз көріп шықтыңыздар, өздері сол шешімді қабылдай береді. Станцияда бұрынғыдай адам қажетсіз болып қалды.